Vice President ka Coordination Committee of Registered MEECL Employee Association and Union ne ka CCOR MEU uba arju dakhar ulayathu baka committee kan sasyong perkhatsian bansim ya karai halor ka jing syabat light bat mano bansim ya ka cikit klie ulayathu ru bakidan kipor bagidan kijing bakla da kinong tray ki badan ha kitu kijaka bagidan ru ki babakla da kinong pet nakadaw bakim pentray kam ya ki an ki kendon laga dei ha jing thungkam thungjam ne ha ki ki benta uba dakhar ulai thu baka coordination committee kan sasyong perkhat ha ka jing lang ga ban salong ha ka khatsan trik unai tung ha ka bakin sasyem ya karai naparma bat pa ini sulam ma kemuai pa ma abang su nutreng pa ma habani kan jinja bat hari ini kiwe bangkatnya tak tu diberi minta mak kan tam ini belum kum presiden ni action of our engineers aku akan menunggu kita santri jom Julai ni dan ni general body meeting jom ni nampak aku akan sepalau but hangto in surpass the resolution but whoever is responsibility ya kan ni mai gini kijinjia nang ni sekamat if it is me also take action if it is the highest person also take action kamde syuk akuar kaba pensiasna makidon di jinjia kala belum ada field level kejing bakal ada field level kidon di jinjia kiba kala belum ba ka management field ban fulfill yaki ki badai norms kat kun di kendon ki badai la ka deh ka recruitment la ka deh ka manpower lagi dia di bentah ni man nasi tu kita golai ka ba our people who are in the field are working under stress ini bisnis pemerintah. Tim tip cuy kayaknya nasdem kejongki, tim tip cuy kejeng kejongki, kebenjia ayu, de kini lo very serious. But ngapa ku apa namanya minta, ingin seribility, ina pas resolution, akan ya kasan trik Julai ke penilong, but ingin hapennya ke guidelines, to lay down guidelines, be it safety measures, be it manpower tak kepada. Lalu kena untuk dia katakan minimum requirement. Anybody who are at the helms of the affair, not bernampak power, they should be held responsible.